Nah hina holongan damang dainang hurian itu hatta di minggu tadi bagasa tikyo tangi honot tama barita na ulisan hatan debatalani tapara de rohatta matangya kita. Dameni debatana sumurung sen saluh naroha imana mangaramoti mangarajai ati-ati daud pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Mamuji-muji guarmu marhato poton nasa pabahinami mangedehon hamuliau doha sokalomi ido nahusob baho kami ro maddo pakubohim na badia jalan namar muliai ale jahoba debata ama anak dotor di porbadia laos di bagasan ni atau pakulingi mahami marhite hatam asa lam takas di parhato potrohanami pabuah hodo Tuhan nasa totong mangasihami nasahai manupak doho mamasu-masu ngulunami alani marhite hatami lam boto onnami ma mangulahon naho bartulomoni roham marhite hagudo wasoni tordim dapota pangatusion naturang mahami manangi-nangi dohami di bagasan tikyo pakulingi mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Barita na ulisan hatan debata mangato idot mamakuling hita takas mabigiota sian 2 Musa bidu 15 mamuhay mesana sada tol hasrodia 14 2 Musa atau kitab Keluaran di bidu 15 sada 1 14 tatangihon ma sonon tar surat disi dugi dia dehus si Musa dohot ala Israel ma edeon di Jahoba aka didot na sida ma songonon maridde ma autu Jahoba ay marmulia situtu ibana hoda dohot parsihudulna di usoppon tu bagasan laut Jahoba do hatu gaokku dohot puji-pujiokku jala majadi hatu aokku ibana do debatakku pasangapokku maibana debatani damang do ibana pati bulokku maibana Jahoba do ulu balang bolon Jahoba do guarna aka huretani pirao rodi paranganna di usoppon do tu bagasan laut parsihudul aka na pinilitna di lonokodo tu bagasan laut arung akalung do makukupi nasida lonong do aka nasida tutoru songo batu tangan siamu miale Jahoba marmulia di bagasan hagugoon tangan siamu muale Jahoba mangaropuhi musuih jala marhitehi hite hinatibul ni hasangapommu di siapoko aka namangaloho dilaluhoko parpiar-piar ni rimasmu maswadahon nasida songon durame marhite-hite pallongos ni igungmu marlitong-litong aka eki marsijongjong aka galubang songo dorpi mangibulibul maaka lung di tonga-tongani laut dunginin na musuima liliokku takupokku manasida bagiokku mataban sobbu marohakku midanasida upatokku mapudakku siaponon ni tangakku manasida dia busoko hosam gabe di lukupi laut nasida akalonong manasida songon sibora tu bagasan aik aka natongam ise masongoko ali Jahoba di tonga-tonga ni aka debata ise masongoko marmulia di bagasan habadiaon nasokal marpuji-pujian nama bahen halongangan dung di patol-tol ho tangam musyamun di bodu tanoi nasida di togi hoko marhite-hite asi-asim bangso na pinaluamon di patol haso nasida marhite-hite hato gaommu tu bagasan inganan ni habadiommu di begi aka bangso baritai gabe aka duk nasida manibas-nibas ma halak Palestin ido sahatna salum nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatta anggina pinaribot horas marihita jala selamat hari Minggu ma dihita di parminggota di bagasa tikyon takas tabegi baritana ulisia 2 Musa bidu 15 ayat sada 1 ayat 14 mangatoido mamakuling hita di minggu kantate minggu nomor 8 dehok kamuma di Jahoba nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan ido guarni minggu kantate di natabegi baritana uli sia 2 Musa manang kitab Keluaran di bidu 15 ayat sada 1 ayat 14 marujah di padohan maridde duau tu Jahoba aku menyanyi bagi Tuhan akadamang dohot denang nama saulong kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai maridde maau tu Jahoba
sada padohat dwe dimulane sian si Musa rap dohot Israel. Ala nunga di pelua jahuba nasida. Sian odam dohot biar dohot sian hamatean naung soson di jolo nasida. Ala naro mangalutungi pasukan dohot parangan ni si Firaun. Tondokon ni laut rara. Nunga dibagasak kepanikan nasida. Ro musuh madopang. Alai dijolo nunga soson laut teberau. Dangadong be habidingan. Dangadong be nabui inganan peluahod diri. Sapala bekon masuk ma tu laut yate. Gawe manong disi. Molodang bapas rama. Di panggosau doh di pemunuhan ni pasukan ni Firaun. Alayak kadamang doh di nang masa mahalongangan. Di patari dahod de bataha gugu do wasona. Boy malua bangso Israeli. Gabi di patu pahalongangan marhite-hite parsuru ni de bata tu si Musa marhite tu kok nai asa boy nasida bangsa Israeli haruar sian mamulus ay rarai. Alanya kadamang dohot denang malua siak kepanikani pangalileon ni bangsa Mesir malua sian hagugotan kepanikani meridima si Musa rap dohot Israel. Idob banaridok dungi di dehot si Musa ma dohot hala Israel ma edionina. Jadi jamitaton omma edde si Musa rap dohot bangsa Israel dung dipelua di bata nasida siat tangan di musuh sian hagugutan siak kepanikan sian hamatean alanido didok maridde ma'au tu jahuba ai marmulia situ tu ibana hoda dohot parsiudulna diusopon tu bagasan laut peristiwa nama samon di laut teberau manang laut raraninna di bahasa bata kate akadamang dohot denang maridde ma'au aku menyanyi karena Tuhan telah menyelamatkan. Om mana perjulu nang berengot tate. Dia sada sahat tuet limai. Aku menyanyi karena Tuhan telah menyelamatkan. Maridde ma'au ala debata na paluahon. Ayat sada sahat tuet lima. Nuaing siat dia deho di palua debata. Ado responmu molo dapotan haluau ko di pangurupion ni debata. Taga mo dosongo si Musa do bangsa Israel. Na pinaluan ni debata siat tangan dimusui. Na marnida halongangan di pambahinan ni debata. Dihasok kalon na do dihagugoon nai. Boy haruar siang Mesir. Boy haruar sian odam dohot. Hagugoon ni huaso ni Firaun. Naung Roma ngalutong inasida. Jala todokon ni laut teberau manang laut rarai. Dangadong behab bidingan hasosakan nama tujolo pedang boy tupu dipe ngaro musuh dangadong be habidingani akadamang dohot denang aduna haruar siapa mangata molo dapotan haluau kita songo bangsa Israel na mengadupi si tahun ini siat dia dohon waing akadamang dohot denang di palua Tuhani hasosakana hado akadamang dohot denang nuaing dia dopiho. Taga moddo nuaing akadamang dohot denang masa di bagasang ngulum. Biar dohot lomos. Dang bube gumea. Dang bube marhusor. Tujolo hamatean. Siapudi ngaro panosak. Nasai mengalutungi hita. Atik do parsahito niate. Dang adong be pakirimon. Atik do nuaing saya dilili-lili akka parutangani hita. Saya dipalili-lili akka kebutuhan ni. Hinarik kok niya kanamasa na di Portibion. Ado nuaing nama beko tarsosaka kadamang dohot denang. Hasosaka di parngulum mi. Porsia dohot kadamang dohot denang. Debata na gugu na marwaso na paluahon bangsa Israel sa tangan ni Firaun. Sa perhatubanan Mesir.
debata na paluahon sian laut teberawi porsedoho iba na do debata tong na paluah ko sian hasosakamu sian hagugutammi adu na ing hagugutammu akadamang do denang pasahat tu debata unang gabi parungutunguton ay las dorohan ni debata ikom mangedehok kita di pabahinan ni debata idop banay do marid di maahu tu Jahuba ay marmulia situ tu ibana nalnaldo di bereng bangsa Israel nalnaldo di bereng si Musa songo dia hagugo do hason debata buya kadamang doho denang mabben masa halongangani Jahuba do hagugo okunin sape pola di parhato potate Jahuba hatu gauku Tuhanlah kekuatanku Tuhanlah puji-pujianku Tuhanlah masmurku Tuhanlah yang menjadi keselamatanku. Ini pengakuan dari Musa bersama dengan orang Israel malua sian hagugo tani ditaripari nasida laut teberau manang laut rararai idop banna marid nasida kadamang dohot denang nama saholonga kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai na paduahon di ayat 6-10 marid de maahu tu Jahuba ala ibanado marporang humokop aunin aku menyanyi karena Tuhan berperang bagiku ayat 6-10 tersosak bangsa Israel dangadong behabidingan sape pola do digobarho situasi botota situasi marhite-hite pandohan di bangsa Israel ay buasa mabuno muhami haruar siya Mesir Musa tumago mahami mati sebagai hatuban dang naswadong kuburan di Mesir danin iko disom mahami mati ninna parungutunguto do di banda sidate berontak tu si Musa alayah may do si Musa Jahuba do marporang humokopamu asal mahohop pamunin unang seholan na mengeluhate unang seholan na marungutungut ay ngulun na yung gabi sa jut unggurang parungutunguton siyan parideon mamuji Tuhan yate dakku boto nuay ngate dia do unggurang idapo siya bagasang ulum parungutunguton do so tung gabi parungutungutan na terus terucapate dah ngadong dapot molo hasil ni parungutunguton gari amatay perang lomorohan nete parungutungut ate adong nuay nga mama lomorohan na mereng inatay parungutungut manang adong nuay ina lomorohan na mereng amatay parungutungut adong nuay sa keluarga lomorohan na mereng kenokoy marungutungut ulala dang adong ate lemma debata ay debata sanggup do mangalehon aha na tahap perluhoni ibana do marporang humokopita untuk segala hal dia kena tahu ngutung ni ibana do marporang ate alani do kadamang dohok dena asal mahohop pita artinya menaruh percaya kepadanya menaruh harapan kepadanya minta solusi kepada Tuhan untuk segala hal boto mak kadamang dohok dena jauh baru marporang humokopamu idop banatakas di ayat onomi 1:10 aku menyanyi karena Tuhan berperang bagiku. Tuhan itu pahlawan perang ninna si Musa do bangsa Israel te. Ini gambaran antropomorfis ya. Ini bahasa manusia yang dipakai di sana. Artinya mulai do Jahuba do marporang humokopamu. Tuhan itu pahlawan perang. Artinya bukan manusia, bukan orang Israel yang mengangkat senjata. Bukan karena mereka berontak, bukan karena mereka berperang. Sehingga mereka boleh keluar dari Mesir. Sehingga mereka boleh dilepaskan oleh Firaun. Sehingga mereka boleh berjalan melintasi laut teberau. Bukan. Tapi Tuhanlah yang berperang. Secara antropomorfis digebar honate. Tuhan ini. Tuhan yang aktif. Ya. Tuhan yang senantiasa peduli. Hidup benedok dengan sekejap. Bangsa Mesir naro mangalutong inasida. Do akahureta kudanaya te. Boy dilonokko nina songo sibora songo bosi. Dilonokko tu lauti. Hamatea lauti di bangsa Mesir alai halonganga doi.
di bangsa Israel. Ido ban nagabi mamuji-muji nasida. Oddo hadaulaton di debata, oddo hagugodo hasun debata. Asa sitong na masa penamasay di do Jahubaha. Asa ditadda Mesirdo isedo Jahuba na paharwarho bangsa Israeli. Asa dibereng nasida do hasok kalon, asa mamoto do nasida debatado na marhadaulaton. Di tonga-tonga ni Portibio nate. Lanya kedamang dohok denang. Takasma. Debata namar porang humokop Israeli. Debata namar porang pahaluahon bangsa Israel sian Mesir sian Firaun dohok sian laurarai. Ido debata. Namar porang humokop ponuaing di bagasan gulung. Ido debata di bagasan Kristus dohok ton di perbadia. Napa harwar rokok. Sian dosa, sian gonggoman ni sibolisi. Sian hamaolon do sian nasa keparu kilomi. Laos ido tong nahapaharwarhon bang hakai ate. Sian akahahulumuni. Boy nuaing hakai marulang tahun, 10 tahun. Gabi marulupulup, datung soma muji-muji di bata hakai. 10 tahun. Dipakai debata huriyai perhitianna sebagai tanda hadirna mamasu-masu ke ruas ni huriyate go hamauloni jatuh bangun hakai ate si pata soson hamauloni ana di paharuar debata do isido komarulu pulup sudah hita huriyata hakai ay tongon nuangate tapi tahun ni 10 tahun hakai akadamang dohot dainang na patuluhon naing berengota sen ayat 10 sada sahatu ayat 14. Di doksi Musa do bangsa Israel, aku menyanyi, marid di ma'au tu jahobaninna. Alaibana do mangiring. Marhite-hite asil olong ni rohana. Aku menyanyi bagi Tuhan, karena Tuhan yang menuntun dengan kasih setianya. Ido takas dia 10 sada do 14 yate. Di hatahon do dia dehon si Musa. Ise masong oko ali Jahuba di tonga-tonga nyaka di bata. Ise masong oko marmulia di bagasa kabadiau nasokal na marpapuji-pujian nama bain halongangan. Di patol-tol ho tangamu siamun di bodu tanoi nasidanin. Di togi hoko marhite-hite asim-asim bangso na pinaluamon. Di patol haso nasida marhite ha toga om munin. Artinya Tuhan menuntun. Akadamang dohok denang odo di parhato potate jala odo di dehon. Marhite padohani naing botota. Tutu nang pe debata na menuntun bangsa Israel. Bukan berarti tidak ada persoalan. Bukan berarti tidak ada masalah. Ale-ale debata na mangiring tolhas do benon nai tutujuan. Naung tinotopon ni debata. Debata menuntun. Olo dituntun debata. Mololoho dituntut debata sesuai dengan petunjuk nama hita mangulate di bagasak kata nama hita. Esongoni do bangsa Israel asa di ida jalamat jalo na sida dia kehalongangani di padonganyon ni debata dituntut debata na sida marhite tiang api di borngin nai marhite tiang awan mangalinggomi na sida di hosni hari manang diarian nai ate. Edang kadang benang moho di padang gurunan molo diarian nai alai dilihat Tuhan tiang awan mangalinggomi inilah tuntunan Tuhan. Dan adong benang ngali di parhorsihani di padang guru ni di borngin nai pangulus nia lugui manakihi do si pakilalaan rohot aka debu manang pasir ate alai disulu Tuhan do pardalan nasida asabu nasida mardalan songoni do nang nguluta songoni do nang huria hakai 10 tahun ate Tuhan yang menuntun debata ado na mangiring nguluta kadawang do dena. Molo peta ado piha molo ni. Molo pesipata adong sukot perdalanan ni. Molo pesipata dilotongi hita diodamodap pita kadamang do dena. Songo bangso Mesir pola didokon ate. Dohok kepongahan nai dohok kesombongan nai didok. Takupokku manasida bagiokku matabat-taban sobu marohakku midanasida upatokku mapodakku siaponokku siap ponon ni tangaku nasi dan ina dia siai jot jol mamartahi songon itu nguluta
mereka-reka yang jahat, didok bagi aku mata-bataban, upatoku masih jataku, pasiapun nasida ninna, jala didok ikut takupoku manasida, pasoboku ma tagas suninna, sobu ni rohaku ninna. Alaidang paluason di debata, benon di halak songon itu kita. Ingat Bapak Saku, ketika ada orang yang mereka-reka yang jahat kepadamu, padahal kamu sedang dalam melaksanakan tugas, melaksanakan dengan taat, dengan setia, hidup dengan benar seperti apa yang Tuhan inginkan. Ingat, sejahat apapun orang mereka-reka merancang sesuatu untuk mencelakakan kita, tapi Tuhan akan tetap menyertai kita. Tuhan yang menuntunmu akan terus menyertaimu. Mangalehong gogo diho. Di hajahaton na sinakapan ni bang sumisriak kadamang doh denang. Di pangalilion na pinatupaniak kadamang doh denang. Nuaing marhite pabahinan ni debatana gabi halongangani. Gabi edderui di bangso Israel. Gabi ido pamujiod sian si Musa. Ay dilonokon dunin na huretani bangso Misri. Dilonokon dua kaparangan nai. Nama bembabir. Si Musa doh bangsa Israeli, nama bain godoran doh tahu tani. Alai dilonoko doi songo sibora tu lautinin. Luar biasa Tuhan membuka jalan. Dah lo ngabulu dia kadamang doh denang. Bui di tangan ni Jehovah ninna. Marlitong-litong akaiki hinor honni palongos nigung muninna. Artinya karena napas hidung Tuhan ini kedahsyatan Tuhan loh. Om mahasok kalau doa hadasyatun itu hani. Hinor honni napas hidungmu, segala air naik bertimbun-timbun, marlitong-litong nina. Segala aliran berdiri tegak seperti bendungan, air bah membeku di tengah-tengah laut. Bui herador pi. Aiki. Gabi bui bangso Israel taripar. Inilah tuntunan Tuhan. Di hagugutan miak kadamang do dengan pakilalau ma. Tuhan selalu buka jalan. Tuhan selalu buka jalan, kasih solusi. Disuruh debatasi Musa. Marhitu tu kok nai patu pahun halongangani. Dihidat tu kok nai bola lauti. Hagugudo waso ni hatani debata. Ido mengukap di hodalan. Memberikan solusi untuk setiap persoalan dan masalahmu. Alani pangasahon padongan yun Tuhani. Jalaboto maka damang dok denang. Ido na tahu sidde honommu. Ketahuilah. Ketika kita diminta menyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan, itu artinya adong pakkatidakono dihita di sudi pambahinan ni debata. Ay say ibarudo pambahinan ni debata di bagasang luta, maka ya kesaksian kita harus selalu baru. Karena perbuatan Tuhan terus dengan karya barunya dalam kehidupan kita. Alani do kadamang do denang mangit dehon edenai baru namar lapatat doi pangakuhonon di pambahinan ni debata di karyana akan naik barui di bagasan nguluta. Maka menyanyi bagi Tuhan berarti menyerahkan hidup kita sepenuhnya menjadi alat kesaksian atas segala perbuatan Tuhan. Menyanyi bagi Tuhan berarti hidup kita ini sebagai nyanyian atas segala perbuatan Tuhan. Menyanyi dengan hidup, menyanyi dengan iman, menyanyi dengan kesaksian. Ido dipangido, marhite-hite, barita nauli. Di minggu tadi bagasa tikyon. Maridde si Musai, marhatopot to pambahinan ni debata. Iddehum majahuba. Iddehum mapabahinan na di bagasang ngulum. Hatidak kumay. Puji majahuba. Di nasa pambahinan na. Ay halo ngangad do. Di patupa di bagasang ngulum. Ibana paharwar roko. Sian parhatubanan. Ni dosay. Ibana palua hoko. Sian huaso ni hahulumuni. Dituguho di bagasan Kristusi. Majalo halua do hangulua ni. Tari parhonon ni Tuhani doho. Memulusak kasih taunomi. Tangan dasya muni menuguho asa unang di bagasa biar beho jala unang lonok ko dia kasih tahu no doa ka paru kilomi alania kadamang doho denang
Ganuk ari may deho pabahenan ni debata di bagasang ngulum. Ay ganuk ari do debata marpabahenan manupak doho mamasu-masu ngulumi. Atau puji may bana. Huriat taipe hakai rak mahita mangedeho pabahenan ni debata. Adi pamasa do halongangat di huriatta. Di huria hakai gonop sia pulsia tahun. Pangiring ni debata na paluahon sianaka hamoloni. Pangiring ni debata na menuntun di pardalanan di pakobasyon na untuk boleh terus bermarturia, berkoinonia, dan juga berdiakonia. Tritugas panggilan gereja akan terus senantiasa boleh dinyatakan oleh hakai karena tuntunan Tuhan. Ido si dehonota, ido si barita honota di bagasan nguluni parhuriotta. Mamasu-masu ma Tuhan, dia udihamu nang dihita saluhna. Jala totong ma tapar hatopot, nasa pabahenan ni debata, marhite pangit dehonota di ibana. Asa boton ni saluhut halak sok nedok ni si Musa. Doh bangsa Israeli, sudah bangso-bangso manangihon, gabe doh nasida, manada ise do debata. Di bagasan kegentaran, gabe dohot nasida mamereng, hasok kalod ni debata. Amin.